Exodus bung 36. Hiai bangin Bezalel, Aholiab leh mun siangthou vanzate bawldan ding thei dinga Toupan pilna leh theihsiamna a piak khutsiamten Toupa thupiak bangin vanzate a bawl ding uh ahi, a chi hi. Miten thilpiak tampi a tawi uh. Huai khitin Mosi in Bezalel, Aholiab leh michih khutsiamna nei a lungtang ua Toupan pilna a koih leh michih lungtang ua nasem a kuan ding toh thoh a omte Mosi in a sam ta hi. Amauten mun siangthou bawlna dia Israel suanten a hon tawi uh thilpiak tengteng Mosi apan a la ta uhi. Huchiin zingsang tengin ut thu a piak thillatte a kiang uah hon tawi uhi. Mun siangthou a na tengteng sem khutsiam teng a nasep chiat apan a hongpai ua, Mosi kiangah Toupan bawl dia a hon piak banga nasepna dia poimoh zah sanga tamzaw miten a hon tawi uh, a chi uhi. Mosi in thu a pia a, giahphual tengah a tangkoupih ua, pasal hileh numei hileh mun siangthou bawlna dia thilpiak kuamah in pe nawn kei un, a chi hi. Huchiin thilpiak hon tawi nawnlou dia khamin a omta uhi. Mun siangthou bawlna a na tengteng sepna dingin a van neihsa uh kichingin a tam lota hi. Toupa omna puanin bawlna. Nasemte laka khutsiamten biakbuk huhna ding siamtaka khui cherubte lim tuanna puanzak 10, khaudum, khausandup leh khausanau khukin a bawl uhi. Puanzak khat dunglam tong 28 ahi a, a vailam tong 4. Puanzak tengteng letdan a kikim chiat hi. Puanzak ngate a kithuahin a khep uhi. Puanzak dang ngate leng a khepin a kithuahna mong khepna apan puanzak khat gei ah khaudumin a bilte a bawla, huchi mahin a nihna khepna ah puanzak dang gei chin ah a bilte a bawl hi. Puanzak khat ah a bil 50 a bawla, a nihna kikhepna ah a puanzak gei ah a bil 50 a bawl hi. A bilte kizawn geihgeihin a om uhi. Dangkaengin kilhna 50 a bawla, kilhnate in puanzakte a gawmkhawm hi. Huchiin biakbuk khat a hong hita hi. Puanin biakbuk tunga dingin kelmul in puanzak a bawla, 11 a bawl hi. Puanzak khat dunglam tong 30 ahi a, puanzak khat vailam tong 4 ahi. Puanzak 11te a lehlam a kibang vek hi. Puanzak ngate amauin a kikhep tuam a, puanzak gukte amauin a kikhep tuam hi. A kikhepna puanzak mong chinah a bil 50 a bawla, puanzak a nihna a thuahna pen mongah a bil 50 a bawl hi. Khat a hih theihna dia puanin kaihkhawmna dingin dalin kilhna 50 a bawl hi. Puanin khuhna dingin belampa vun diahsanin a bawla, huai tungah ngalvang vun in khuhna a bawl hi. Singgi singin biakbuk singpek ding a tun thohin a bawl hi. Singpek sau lam tong 10 ahi a, singpek zat lam tong 1 leh a kim ahi. Singpek khatin atgek 2 a nei a, a kigamlat dan uh a kikimin, huchibangin biakbuk singpek tengteng adingin a bawl hi. Biakbuk adingin singpek a bawla, simlam pang adingin singpek 20 a bawl hi. Singpek 20 nuaia dangkaengin kingakna khuak kuak 40 a bawla, a atgek nihte adingin singpek khat dangah kingakna khuak kuak nih, a atgek nih adingin singpek dang dangah kingakna khuak kuak nih a bawl hi. Biakbuk pang khat lam adingin, ama lam ninga om adingin singpek 20, a dangkaeng kingakna khuak kuak 40te toh singpek khat dangah kingakna khuak kuak nih, singpek dang khat ah kingakna khuak kuak nih a bawl hi. Tumlam biakbuk pangte adingin singpek nih a bawl hi. A pang nihte ah biakbuk ningte adingin singpek nih a bawl hi. A nuai lama a kithuah ua, a tungah sikkual khat ah a khaikhawm hi a, huchibangin a ning tuak ah a hih tuaktuak hi. Singpek giat a om a, a kingakna khuakkuak tuh dangkaeng a bawl kingakna khuakkuak 16 ahi ua, singpek chih dang ah kingakna khuakkuak nih a bawl hi. Singgising chiangtawn a bawl a, biakbuk pang khat ah singpekte adingin nga a bawl hi. Biakbuk pang dang ah singpekte adingin chiangtawn nga a bawl a, tumlam pang a biakbuk singpekte adingin chiangtawn nga a bawl hi. Chiangtawn laita pen singpekte khat apan a dang kap paisuak in a bawl hi. Singpekte dangkaeng in a luan a, a dangkaeng sikkualte chiangtawn omna dingin a bawl a, chiangtawnte dangkaeng in a luan hi. Khaudum, khausandup, khausanau, puanmalngat koptah hoih in puankhai a bawl a, khutsiam takin cherubte a bawl hi. Singgising in khuam li a bawl a, dangkaeng in a luan a, a bannate dangkaeng in a bawl hi. Huaite adingin dangka in kingakna khuakkuak li a sung hi. Biakbuk kongkhak adingin khaudum, khausandup, khausanau leh puanmalngat hoih koptah phim a khui in puankhui a bawl hi. A khuam ngate, a banna uh toh, a zingte uh leh a puanduangte dangkaeng in a luan a, himahleh a kingakna khuakkuak ngate dal in a bawl hi.